Djaranson esei ta nifiká ta dia ku nos ta presentá bo un otro monumento. Awe uno serka di nos studionan. Nos lo konta bo di Havenstraat 23. Bon bini na un otro edishon di Nos Monumentonan, e spil ku ta uni nos pasado i nos presente. Awe nos ta bai konta bo di un edifisio den Havenstraat i kisas e promé edifisio ku tabata destiná pa ta un negoshi den sentro di Oranjestad. E segmento aki ta uno presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro. Por ta Havenstraat 23 no ta bisa muchu. Pero si nos bisa ex Chez Matilde of awor e tienda nobo di Kok Optica, nos tur por relatá na e monumento aki. Esaki un di e promé kasnan di komersiante di siglo diesnuebe den Paardenbaai. Na aña 1886, señora Regina Clementina Audubert a kumpra e kas i aki a biba ku su famia den e kas ku daknan di panchi. Porta i bentana di Louvre i un galerij adaptá na e biento ku ta pasa di un banda pa e otro di e edifisio. Un kas espasioso i ku diferente kompartimento. Bo ta haña e divishonnan den tres pida. Boso bo tin e parti pa'lanti, e parti meimei i e parti patras. Semper di mucha bo ta kòrda ora bo ta tende e parti pa'lanti ta tin un ora bo ta bisa e sala chikito ku un ban di kamber Kaminda awendia nos kasa ta. Den e di dos sekshon bo ta tin un banda di kamber i e otro banda ta ta e sala grandi i e di tres parti tambe ta ta un banda kamber i e otro banda ta ta e komedor. I asina bo ta bai e parti mas patras bo ta yega den e patio ku tempu di Shen Matilda tambe ta ta e garden patras no. E kas aki a fungi komo hogar di diferente generashon i sigur famianan grandi di te asta ocho miembro. Mi primanan mes a biba enanan, mi tantanan a biba enanan, nos ta papia di e generashon promé i bo ta papia tambe kaminda mi mi dus Matilda ku ta ruman di mi abuela ta ta e último ègt abitante di e kas i su su mayornan tambe dus mi bisabuela Tambe a biba den e kas ei. Dus e tin e tin e tin un struktura di famia ku a biba den e kas ei. Señora Ana Matilde Oduberov, mihor konosí den komunidat komo Tetechi, ta un di e habitantenan ku sigur Havenstraat no lo lubidá i ku a biba den e edifisio te na aña 1974. Despues ku e generashonnan ta hopi a bin di bishita na e kas I si e hardin por a konta storia, ai, e lo a skibi un buki. Mi ku mi ruman a hunga hopi e nanan i un di e bianan tabata ku mi ruman a subi e palo i nos tabata hunga guera i mi a wak e bin mira un raket abou i despues di mira raket el a sali i nos a kore pa bai na kaminda mi mama ta traha anto despues mi tabata wak mi ruman tur na sanger dus el a kap su kabes dor di e palo i kende e nanan. I ta algo ku nunka mas bo ta lubidá. Dus tin tin memories-nan mas kómiko ku otro, pero nice. I sigur e époka ku nos a biba ku e ruman di mi wela, Matilda, tambe ta un nice époka. Awor despues di añas ku a konosé e edifisio komo Chez Matilda, un era nobo a kuminsá pa Kok Optica den e edifisio, pero un edifisio intakto. Nos a manda ne tur kos meskos, mes intakto. Manera ku mi prima Landa a lag'é komo Shia Matilda, nos a mantenele e sekshonnan meskos, e ta murainan hopi diki. Dus tin kaminda ku bo no por mishi kuné tampoko pasobra esei ta wanta e kas tambe. Dus e parti ei nos no a mishi ku e struktura di e kas. Loke nos ta bisa nos a bekleed e kas ku nos meubilair. Ta importante pa propietarionan mantené nos monumentonan pa asina nos konservá nos historia i un bon ehèmpel di esaki ta Havenstraat 23. E segmento aki a keda presentá pa Aruba Investment Bank, e banko ku un kompromiso ku Aruba su futuro.